سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Para ibu muslimat, bapak muslimin sè padâ molja, seperti biasana, torè maos Fatihah, atorraghi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi, ikhwani, anbiya, ulama, fuqaha, syuhada, shalihin, sadatina as-sufiya al-muhaqqiqin, mujtahidin al-arba', sadhâjâna para masyayikh, para guru, rèng seppona panjhennengngan, torè kènga'èn robâna hadirraghi, kèrèm Fatihah, moghâ-moghâ ollè pangaporana Ghustè Allah. Amin. Panjhennengngan sè apolong bâdâ ghunto sadhâjâna nyarè èlmo, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Èparènga rejhekkè sè barokah, halal. Ana' poto toron, dhâddhiyâghina ana' poto sè soleh bân sè solehah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Moghâ-moghâ bâcaan Fatihah ètarèma sareng Allah, bân dâ'-padâ karona roh-roh sè sebbhut sè tojjhu panjhennengngan. Bân moghâ-moghâ napa sè ètojjhu sareng kaulâ sareng panjhennengngan èkabul sareng Allah. Para bapa' bân para ibu sakalèyan, bâlâjhâr ngagungngaghi bhârâng sè kodhu èagungngaghi. Napa sè kodhu èagungngaghi? Bhârâng sè mara'aghi bulâ bi' sampèyan salamet. Napa nèko? Iyâ, èlmona Pangèran nèko. Nèko agungngaghi. Polana bhârâng nèko mon anggon, ghi, bi' ghânèko ta' èanggonaghi. Èangghep biyasa, ghi dhâddhi biyasa. Karna bi' ghânèko ta' èrèken. Mon bhârâng nèko ta' anggon, bi' sampèyan èanggon-èanggonaghi, tettep ta' anggon. Lènto, panjhennengngan ngajhi ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man intaqala," sapana orèng apinda, "man" otabâ sapana wong iku intaqala pinda dari rumahnya pinda ke masjid, apolong, tojjhuna yata'allamu ilman, belajar èlmo. Ghufira lahu, èsapora, dimaafkan dosanya, qabla ayahtu, sebelum atèngka. Dhâddhi, sebelum panjhennengngan melangkahkan kaki ngangka' soko, èsapora dusana. Mon ollèna ngajhi nèko ongghuwân, benar-benar ingin mateppa' abâ', karaddhu mongghu Ghustè Allah Ta'ala. Carana nyarè èlmo nèko ca'èpon Imam Syafi'i, awas kalèro. Qala Syafi'i rahimahullah ta'ala, "La yatlubu," ojo golek sapa ahadun wong siji, "hadzal ilma," ing iki ilmu, "bil mulki," kelawan kerajaan. Artèna napa? Panjhennengngan jhâ' nyarè èlmo mon abâ'na aromasa anggon, aromasa molja. Jhâ'. Aromasa rajâ dengan pangkat, buwâng pangkatta mon nyarè èlmo. La yatlubu, ojo golek sapa ahadun hadzal ilma bil mulki wa izzin nafsi, dan dirinya merasa mulia, ta' kèra manfaat èlmona. Mon abâ'na ollèna ngajhi, aromasa abâ'na molja. Napa polè èbhândhingngaghi molja tènèmbhâng laènna. Fayaflaha, kemudian dirinya manfaat, mengambil manfaat dari ilmunya, bisa nangès dâ' Pangèran. Lantaran sè ngajhi ta' kèra, mon ollèna ngajhi abâ'na aromasa angghon. Lakin dâ' remma orèng èlmo, orang ngaji itu ilmunya manfaat. Lakin tetapi nèman wong thalabahu kang golek sapa man hu ing ilmu bidzullin nafsi kelawan inone awak. Merasa dirinya itu hina. Cari ilmu itu bukan dengan kesombongan. Sapa sèngko', mon bâdâ sèngko', ngelosot èlmona. Maka sè èrali-bâli ta' kèra mempengaruhi tangèssa Bâ Zainal kodhu sampèyan. Kenapa? Karena sebelum sampèyan ka'dinto kasihan dâ' ghânèka dhibi', èngghi ka'dinto, sebelum apa, punya akal. Ghuruna sampèyan, kiyaèna sampèyan sè nèser dâ' ghânèka tako' ta' salamet. Ghânèka ta' èjhâb dâ' abâ'na. Sè nangèsè ghânèka nèko sèra? Sè tako' salamet, ayo. Sè tako' ta' salamet. Ghi ghuruna ghânèka. Sè morok ghânèka. Sè morok ghânèka ko bânnè kèng terro eri-berri'a bânnè. Kèng nèser. Sedangkan sè èkanèser ta' èjhâb. Dhâddhi, sebelumnya bulâ bi' sampèyan ka'dinto onèng napa sè manfaat, napa yang membahayakan, bâdâ sè nèser. Mangkana ngajhi ka'dinto, jhâ' kareppa sè morok ketto' terro salametta. Terro ollè kasih sayang Allah, tapi ada, napa, bâdâ reaksi dâri sampèyan. Dhâddhi padâ tojjhuna. Bulâ ghi' terro salametta, sè morok bulâ ghi' terro salametta, sè morok padâ èngghi, dâteng. Bâ Zainal kowa morok orèng jangkongan, napa kareppa orèng jangkongan, apa kareppa Bâ Zainal? Èngghi. Mon saongghuna terro tèdungnga, bujur ento nèko. Terro tèdungnga, tapè bâdâ orèng sè andi' pangataowan nèser. Rahmatan lil alamin, ento. Rahmatan lil alamin. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Saling wasiat dengan sabar dalam menghadapi kehidupan ka'dinto. Wa tawasau bis sabri, paling saling wasiat sabar dalam menghadapi kehidupan. Sanajjhân malarat, ayo pasabbhâr. Bulâ bi' sampèyan kadhung odi', ayo parèdhâ dâ' paparèngnga Pangèran, Pangèran mè' ridho dâ' amal bulâ sareng panjhennengngan. Pangèran mè' nyapora dâ' ta' entosa bulâ sareng panjhennengngan. Dhâddhi, orang cari ilmu bisa manfaat itu bidzullin nafsi. Dirinya merasa rendah, cè' rendana. Sebab ilmu itu seperti air. Air itu mengalir kepada tempat yang rendah. Air ngalir kepada tempat yang rendah. Mon tempat yang tinggi, ta' èntarè bi' aèng, lep-ellep. Lep-ellep. Terros tèngghi bhâi èntarè bi' aèng. Èntarè. Juga hatinya orang yang merasa dirinya lebih baik daripada orang lain, ta' kèra nèngghâ èlmona. Bâdâ è ghunto tho' lho. Bâdâ lèsan. Dhâddhi la, ilmu itu tidak bisa didapat illa bitawadhu, kecuali dengan merendahkan diri, bukan dengan kesombongan. Napa sombong? Merasa dirinya lebih baik daripada orang lain, nèko nyamana sombong. Dâremma carana terro ollè èlmo? Bidzullin nafsi, dengan dirinya merasa hina. Coma yang agung Allah tok, jhâ' ro'-noro'. Jhâlân. Sampèyan bâ' bisa atèngka mon pètè tèngka bi' Pangèran. Berarti panjhennengngan ka'dinto èpatèngka. Pokowa mon èpalèrbek bi' Pangèran. Èkaroyok. Mon èkaroyok jâ molja. Kinten. Coba mon burin ka'dinto pentil èpapegghâ' bi' Pangèran, dâ' koma. Nanca'. Oèna', arapa mè' aghung dâ' mè' angghun? Karna bellâssa Ghustè Pangèran. Dhâddhi, karna èbellâsin Pangèran, tettep nyamana èna' karna èbellâsin. Dhâddhi, ollèna nyarè èlmo, bidzullin nafsi, kalawan ènonè atè, wa dhaiqil aisy, lan rupèkkè panguripan, artèna orèng ta' andi'. Orèng ta' andi', dimma bâdâ orèng soghi ngajhi? Ghânten, sibuk bi' dhunnyana. Polè wa khidmatil ulama, bân ngladhinin ulama, ladhinin. Jhâ' rasanèn sè morok. Sabâb luhumul ulama masmumah. Dhâghing ulama rè bâdâ raconna. Mon panjhennengngan ngarasanè tatangghâ, berarti sampèyan adhâ'âr dhâghingnga tatangghâna. Panjhennengngan ngarasanè orèng, berarti panjhennengngan adhâ'âr dhâghingnga orèng nèko. Mon sè èrasanè ka'dinto ulama, dhâghingnga ulama sè èdhâ'âr panjhennengngan bâdâ raconna. Ghi' rèpot sè manfaata èlmona. Polana dhânto nèko. Napè ghuwâ? La ta' khidmah panjhennengngan bângal ngarasanè. Mon dhânto carana bidzullin nafsi wa dhaiqil aisy wa khidmatil ulama aflah, maka ontong sampèyan ollèna ngajhi, panjhennengngan èlmona mawarnai atèna panjhennengngan, tèngkana panjhennengngan bânnè napso sebagai imam, tapè èlmona akhlakul karimah. Mon sampèyan akhlakul karimah sè ètegghu', sampèyan sèdhâ kabbhi palangennen. Sabâb napa? Panjhennengngan ompamana ajhelling dâ' orèng. Ngghi. Kemudian sampèyan benci kepada orang itu. Orang itu juga benci dâ' sampèyan. Ajhelling dâ' ghuwâ ghânèka ta' cocok. Orang itu juga nggak cocok dâ' sampèyan. Gitu loh. Dhâddhi mon atanya, dâ' remma orèng dâ' sèngko'? Senneng apa enjâ'? Iyâ, dâ' ghumma ghânèka dâ' orèng. Karna orèng nèko merupakan kacana sampèyan. Dhâddhi orèng mon panjhennengngan bellâ dâ' orèng, atèna sampèyan nèser dâ' orèng, kasih sayang ditebarkan, sanajjhân pertama ta' mandhi ghu-aghu, akhèr orèng ka'dinto sayang kèya dâ' sampèyan. Mon panjhennengngan dhiddhi' bâji' ta' cocok dâ' orèng, mon panjhennengngan ta' cocok dâ' orèng, bâji' dâ' orèng, ghi, abudhu' ghuwâ. Kan sè nyamana dhibi', orèng èkabâji'na, orèng laèn ro senneng dâ' ghânèka. Nè-bânnè nèko. Man zara'a hasada, orèng sè namen iyâ jiyâ molong. Dhâddhi ghânèka namen napè mangkèn? Oh, namen lebur dâ' orèng, namen bellas dâ' orèng. Mon sampèyan ahli bellas, ta' kèra ana' potona sampèyan terlantar, karna sampèyan ahli bellas dâ' orèng. "Man amila sholihan falinafsihi," sèrana orèng alako bhâghus onto' abâ'na. Ghânèka bhâghus dâ' orèng, saongghuna ghânèka ta' bhâghus dâ' orèng, saongghuna maghusè abâ'na. Oke, "Wa man asa'a," sapana orèng berbuat jelek, "fa 'alaiha," maka saongghuna ghânèka ta' berbuat jelek dâ' orèng laèn, tapè berbuat jelek dâ' abâ'na dhibi'. Kan èman kan, odi' sakalèyan ta' teppa'. Odi' sakalèyan ta' teppa'. Dhâddhi èlmona Ghustè Pangèran èngghi ka'dinto bisa nyerrep dâ' dâlem atèna, bidzullin nafsi, dirinya merasa enak. Buwâng rasa angghon. Bâdâ jhughân Imam Syafi'i adhâbu dhânto, "La yudrakul ilmu," tidak akan dijumpai ilmu itu, "illa bisobri ala dzulli," kecuali sabar melakukan keinoan. Èna nèko pangghunaan aghung la mongghu Pangèran, lho. Èna. Pangghunaan tempat hina itu, bânnè èna lako maksiat, lho. Dirinya merasa hina karena memandang keagungan Allah, kehebatan Allah. Dirinya merasa hina itu adalah agung, tentu deh, kok. Ilmu tidak akan ditemukan kecuali sabar dalam menjalani kehidupan dalam keadaan èna, asor. Bânnè kasombongan. Polè, adhâbu Imam Syafi'i, La yasluhu thalabul ilmi illa li muflisin, ta' patot kaangghuy orèng nyarè èlmo illa li muflisin, kecuali orang sè muflis. Pokoknya intina dântèla. Orang itu bisa ilmunya itu masuk di dalam atèna, ghi. Terus mewarnai akhlak kabulâ bi' sampèyan, bânnè orang yang merasa dirinya itu anggun. Baru mewarnai atèna bisa bellâ dâ' orèng. Nèko ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa ma bu'istu," engko' ta' èotos kecuali li utammima makarimal akhlak, angèng sopajâ engko' nyamporna'aghi akhlak yang mulia. Napa akhlak? Bâtek. Nèko akhlak. Mon bâtek jhubâ' berarti akhlak jhubâ'. Mon bâtek bhâghus berarti akhlak bhâghus. Napa bâtek? Bânnè èkarèna. Dhâddhi, molaè ghi' kènè' ka'dinto lè yang ditanamkan berbuat baik, ghi, ditanamkan baik kepada orang, sehingga besar, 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 ta' karèna berbuat baik itu, refleks, timbul sendiri, nèko akhlak. Lha, mon èkarèna, orèng mè' nondhu', yâ, nangko' nondhu', nondhu', noro' nondhu' kèya. Itu bukan akhlak, nèko bhâi-ghâbây. Dhâddhi, akhlak nè memang kepribadian, ibarat orèng lata, keluar dhibi', nènten lho. Karena sudah tertanam akhlak yang baik, akhirnya berbuat baik itu bukan terpaksa. Contohnya, umpamana, orang itu dididik mulai kecil, lambâ'. Dhâddhi lambâ' nèko ta' kèr-pèkkèran. Gitu loh. Mon ghi' ajhâr, apa sè 2000, apa sè enjâ', gitu. Nèko nyamana menanam, li utammima makarimal akhlak. Nabi diutus untuk menyampurna-, nèko penting, lho. Dhâddhi bhâjângnga ghânèka, ngajhina ghânèka, saongghuna untuk membenahi atèna panjhennengngan. Arapa mè' bhennahi, mè' jhejjhè' polana? Idza shaluhat, mon atèna nèko bhâghus, shaluhat jasada kullu, lèsanna bhâghus. Arapa atèna mè' bhâghus? Karena diisi ilmu. Èsè èran, èsè napè kowa? Yo, ghellâ' sè bocah èsè napè kowa? Èlmo, kowa mecce' atèna sè maca nèko. Lha, mon duwâna Mbah Zainal, tangèssa Mbah Zainal nyerrep dâ' atèna panjhennengngan, nèko apengaruh. Lha, mangkana orèng odi' ka'dinto tèro Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèko ghi kan Sayyidul Mursalin. Nèko adhâbu dâ' "Ana da'watu Ibrahim." Engko' dâ' iyâ rèya sabâb duwâna Nabi Ibrahim. Engko' dhâddhi nabbhi, Sayyidul Mursalin, sabâb duwâna Nabi Ibrahim. Dâ' ghumma Nabi Ibrahim berdoa, "Rabbana wab'ats fihim rasul," ya Allah, ana' poto toron bulâ, Ghustè, bâdâ sè bâdâ dhâddhi rasul, sè massa'aghi kètabbhâ Panjhennengngan, sè ajellassaghi dâ' na' poto laènna. Dhâddhi lahèrra Kanjeng Nabi ka'dinto dhâddhi otosan, engko' rè akibat duwâna Nabi Ibrahim. Lah, kodhuna ghânèka ompamana. Mè' bisa tahajjud, mè' bisa andi' kedamaian. Oh, arèya duwâna sang ghuru sè mojhi sèngko'. Lah, dânto la odi' nèko. Arèya sabâb barokana tangèssa Mbah Zainal sè ngarang rèya. Lè-bâli kabbhi dâri Pangèran kèng bâdâ jalurra. Napa jalur nèko? Bâdâ bât-lèbâtta, bânnè moncol dhi ghussa. Ghâbâghuwâ bânnè. Bâdâ rejhekkèna Pangèran, lèbât sabâ. Mangkana sabâna èromatèn. Bâdâ sè alako lako pabrik. Dâri Pangèran, maka romatèn. Hidayat dâri Pangèran ghi' dânto kèya. Lèbât sèra? Ghuruna sampèyan, sè adidik sampèyan lebbi lân kowa. Koca' dâri Pangèran, nyangko dâri ghâbâk. Ya enten dâri kowa, dâri duwâna sabâb. Seperti Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana da'watu Ibrahim." Rahim. Lha, karna panjhennengngan ka'dinto ta' onèng jalur, ghi' antena ta' maddhep dânto. Mon ta' maddhep TV-na, bânnya' ghâlejjhâr, bhunten. Aghâlejjhâr, engko' dâ-iyâ-dâ-iyâ rèya, yâ, duwâna orèng sè nèser dâ' sèngko', sapa polè mon ta' samorok sèng. La, kodhu aromasa dânto. Sampè' kabâlâ dânto. Padahal saongghuna, "Adz-dzaki yakfi bil isyarah." Orang cerdas itu cukup dengan pakai isyarah. Bâdâ carèta dânto. Bâdâ orèng ngajhi, ngajhina nèko abit. Nyamana Hatim. Nèko ngajhi. Ghuruna nyamana Syaqiq Al-Balkhi. Atanya ghuruna, dâ' sèra dâ' Hatim. "Cong," èkowa. "Mundzu kam shahibtani, mulai berapa tahun, berapa hari, mulai kapan kamu, Nak, berteman dengan saya?" Orèng ngajhi rè sahabat, berteman, gitu loh. Jawab Hatim Asom, Hatim Asom. Apa, salasun, mundzu 33 sanah, 33 taon. Ghi bulâ sè ngajhi dâ' ghânèka apolong bi' sampèyan 33 taon, Yai, èkowa. Atanya Syaqiq, "Fama ta'allamta minni fi hadzihil muddah, ollè apa kakè, Na'? Sè ngajhi pelajaran sè cekka' jiyâ dâri sèngko' selama 30 tahun. Apa yang kamu dapat dariku selama 30 tahun?" Jawab Hatim dâremma, "Tsamani masail, delapan masalah." Nah. Lèma', apa, bâllu' masalah. Ghuruna ngoca', "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dzahaba umri, umurku habis, maka bersamamu, Na'. Wa lam tata'allam illa tsamani masail, kamu tidak belajar mendapatkan ilmu cuman delapan masalah," ca'èpon ghuruna. Coba dâremma. Wa qala Syaqiq, dâremma jiyâ, bâllu' jiyâ coba. Èkabâlâ bi' santrè nèko Hatim. Sèttong masalah dânto, Yai. Nadhartu, nèngalè sapa ingsun, ila hadzal khalqi, maring iki makhluk. Aku melihat makhluk ini. Fara'aitu, moko nèngalè sapa ingsun, kulla wahidin, saben-saben siji, yuhibbu syai'an, mencintai sesuatu. Fala yazalu mahbubuhu ma'ahu, tidak henti-henti yang dicintai itu selalu bersamanya. Bulâ, Yai, ngataowè makhluk nèko mè' bersama abhâreng-bhâreng sè kalebur. Bân selalu èsambi sè kalebur nèko. Ca'èpon Hatim. Fa idza dzahaba ila qabrihi, mon la matè dâpa' entar dâ' kobhur, faraqahu mahbubu, sè kalebur ta' ghellem noro', Yai. Bâdâ sè senneng nèko, bâdâ sè senneng nèko, dâ' lho. Bi' bulâ tèngalè. Bâdâ sè senneng nèko, tapè mon la matè tadâ' sè noro', dhâng-kadhâng ngaterraghi nèko kanca akrab ta' ngaterraghi. Padahal noro' ka attas nèko. Faja'altul hasanat mahbubi, dhâddhi bulâ kèr-mèkkèr mon dânto, engko' rèya kodhu kabhâghusân ghâbây sang kanca, mè' noro'. Mè' noro' kebaikannya dâ' orèng, kebaikannya kepada Allah, dhânnya dâ' Allah, èbhâghusè, rèya sè noro'. Ca'èpon Hatim. Laènna pèsa, "Fa idza dakhaltu qabri," engko' mon la lebbhu dâ' kobhurân, "dakhala mahbubi ma'i," apolong bi' sèngko' mon ko' lebbhu dâ' kobhurân. Mon senneng dâ' jiyâ ta' noro', apa polè senneng dâ' dhunnya. Masa noro'a? Ta' noro'. Makè la karoncongan ta' noro'. Arebbhu'ân la ahli warissa. Qala, jâwâb kèyaèna dhâggu makè Syaqiq, "Ahsanta, oh, bhâghus, jiyâ." Nè' bâllu' nèko tapè angghon, lho. Terros, Dârâ apa nomer duwâ'? Cong, Hatim. Nomer duwâ' dânto, Yai. Nadhartu, nèngalè sapa ingsun, fi qaulillahi ta'ala, ing dâlem dhâbuwâ Allah Ta'ala, ngangen-ngangen sapa ingsun ing dâlem dhâbuwâ Allah. Dâremma dhâbuna Allah sè ngen-angen, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Orang yang takut kepada kedudukan Allah, orèng sè aromasa tako' atèna kennèng kaagungnga Allah, wa nahan nafsa 'anil hawa, napsona ta' selalu noroten hawa napso, dirinya tidak selalu noroten hawa napso, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka tempatnya ada di surga. Fa innal jannata, maka surgalah tempatnya dia. Bagi orang yang takut kepada Allah, tidak mengikuti hawa nafsu. Ngen-angen nèko bulâ kèyaè, fa'alimtu, mangka bulâ onèng, anna qaulahu haqqun, dhâbuna Allah jiyâ hak. Dhâddhi bulâ odi' ka'dinto, fajtahadtu nafsi fi daf'il hawa, odi'na bulâ mon èajhâk napso bulâ ta' ghellem. Soro jhubâ' bi' napso bulâ ta' ghellem, hatta istaqartu ala ta'atillah, sehingga bulâ odi' ka'dinto selalu ta'at dâ' Ghustè Allah. Nèko nomer duwâ'. Ta' selalu noroten hawa napso. Karna napso ka'dinto moso palèng dekat dâ' bulâ sareng panjhennengngan. Ca'-oca' moso nèko ingin mencelakakan bulâ sareng panjhennengngan. Kan noroten napso kan, odi' nèko sè kebhâghus sakonè'. Ompamana, maca salawat, sèra sè ngalangèn? Ghânèka, maca salawat, sèra sè ngalangèn? Hah? Sobu nglarang, ghi? Anapa mon neng mè' ta' maca salawat? Kennèng napso. Abâ' mè' la jâtto, neng ngalamun. Rajâ napsona. Lah, sehingga orang koros nèko, kebaikannya itu kurus karena selalu mengikuti nafsu. Coba umpamana selalu èperrangè napso ka'dinto. Bâ' angghun manossa kan selalu ada di dekatnya Ghustè Allah. Mon aomong, aomong padâ kalowar abâ. Adhu, busna, mon dzikir otabâ maca salawat, busna, norote napa nèko? Norote napso. Dhâddhi odi' nèko selalu norote napso. Dhâddhi akhèrat calaka nèko. Ngamallaghi dhâbuna Mbah Zainal Abidin nèko paè', kan? Paè'. Mon norote napso? Nyaman. Dhâddhi bulâ enten ta' norote napso, sanajjhân paè'. Ca'èpon Hatim Al-Asom. Nomer tello'. Nadhartu, nèngalè sapa ingsun, ila hadzal khalqi, maring iki makhluk, aku melihat makhluk, fara'aitu kulla man ma'ahu syai'un lahu qimah. Aku melihat setiap orang itu memegang sesuatu yang ada harganya. Bulâ melihat orang itu, makhluk, kok bersama dengan sesuatu yang di situ ada harganya. Bâdâ sè akalongan, bâdâ sè akaroncongan, ngghi. Bâdâ sè dânto-dânto. Walahu indahu miqdarun yahfazu, dan sesuatu itu mempunyai nilai yang dijaga. Sambi ècongngo' tako' bâdâ rèng nyopèt. Nah, terros ca'èpon Hatim, "Tsumma nadhartu," mongko karè-karè nèngalè sapa ingsun, "fi qaulillahi ta'ala," ing dâlem dhâbu Allah Ta'ala, "Ma indakum yanfudu wa ma indallahi baq." Ma utawi apa-apa, indakum kang ana ing dâlem ngarsane sira kabeh iku yanfudu bakal rusak, bakal sirna. Napa-napa sè èkasenneng ghânèka nèko bakal rosak, napa bhâi. Wa ma indallahi, apa-apa kang ana ing dâlem ngarsane Allah iku baqin, langgeng. Napa sè bâdâ è ngarsana Ghustè Allah mastè langgeng. Seperti bulâ sè ècontoaghi ghuwâ. Sampèyan andi' pèssè, ompamana 100.000. Èsedekkaaghi 10.000, karè sanapè nèko? Hah? Andi' pèssè 100.000. Terros bi' ghânèko sedekkaaghi 10.000, karè sanapè? Karè? Karè 10.000. Sè 90 nèko bhâkal ghemmet nèko. Bâdâ kotok lèma', èpeddhil, èkennèng sèttong, karè sanapè? Karè sèttong sakarè. Napa sè ètegghu' sampèyan bhâkal sirna, tapè sè panjhennengngan èghâbây sedekah ikhlas nèko sè langgeng. Napèya bhâi, kecuali sampèyan ka'dinto orèng salalu ibadah dâ' Pangèran, neng-enneng èling dâ' Pangèran. Dhâddhi ngakakana ghânèko, dhâ'ârâ ghânèko, nèko berarti messinna sanèko untuk usul dâ' ngarsana Ghustè Allah. Mon paneng-ennengnga ngalamun, mon ta' bâji' dâ' orèng, ghâliyâ kabbhi. Dhâddhi mèlè napè? Mèlè bhârâng nèko èsabâ' ngarsana Ghustè Allah. Bulâ mèlè nèko, ca'èpon Hatim Al-Asam. Nomor empa'. Nadhartu, nèngalè sapa ingsun, ila hadzal khalqi, maring iki makhluk, fara'aitu kulla wahidin minhum yarji'u ilal mal wal hasab wasyaraf wan nasab. Bi-kabbhi orèng nèko abâli dâ' dhunnya, ngandellaghi dhunnyana orèng. Dhâng-kadhâng ngandellaghi dârâjhâddhâ. Polana dhâddhi nèko, dhâddhi nèko, bân kamoljâna dhâng-kadhâng ngandellaghi nasab. Nya'-bânnya'an dânto. Polana sè soghi, polana bapa'na dhâddhi camat, ompamana lèghâ del-andel. Dhâddhi bulân tenta' dânto. Fanadhartu, mongko nèngalè sapa ingsun, fa idza hiya la syai'. Padahal itu mon ngen-angen sobung pèna-pèna nèko, ngandellaghi dânto. Marè dânto terros bulâ nèngalè dhâbuna Allah, dârem ca'èpon dhâbuna Allah, "Inna akramakum," sateppa'na luwih moljâna sira kabbhi iku, indallahi, mongghu Allah iku, atqakum, luwih weddhina sira kabbhi ing Allah. Palèng moljâna bulâ bi' panjhennengngan polana bânnè orèng soghi, bânnè polana jabatan tèngghi, bânnè. Orèng palèng moljâ mongghu Allah, indallahi atqakum, atèna palèng tako' dâ' Ghustè Allah, palèng bersè atèna. Bab takwa nèko bâdâ kellassa. Mon takwa tertinggi, abâ'na aromasa sala, mon ta' èlèng dâ' Ghustè Pangèran, nèko takwa palèng tinggi nèko. Dânto nèko. Palèng tako' dâ' Allah. Engko' mon ta' enga' dâ' Pangèran sandhâ' remma, sabâ' dimma sang mowa. Jhâreng Pangèran cè' bellessa. Mon èlmona ghânèko la sampè' pangaro dâpa' dâ' nèko, berarti takwana ghânèko atqakum, palèng moljâ mongghu Ghustè Allah Ta'ala. Bâdâ tako' ka'dinto yartè'èn melakukan apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi larangan Ghustè Allah. Bâdâ takwa ka'dinto ongghâ polè atèna èbersè'èn dâri sèpat yang rendah, yang hina, diisi dengan sifat yang terpuji. Nèko takwa kèya nèko lebbi tèngghi polè nèko. Terros ongghâ polè takwa berikutnya, atèna ka'dinto selalu diisi dengan ingat kepada Allah. Nèko takwa palèng moljâ mongghu Allah, bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, bânnè orèng sè pangkat, tetapi orèng yang paling takwa kepada Ghustè Allah. Orèng arebbhu'ân nasab, orèng arebbhu'ân ini dan itu, bulâ yai enten yai arebbhu'ân atè bulâ dâ' kèra dâremma sakèraghina. Tako' bersè malolo Ghustè Allah. Dhâddhi takwa nèko bâdâ tingkatan. Fa amittu ila taqwa hatta akuna indallah kariman, sehingga bulâ moljâ mongghu Ghustè Allah. Mon moljâ mongghu orèng nèko, orèng nèko andi' napè sè? Andi' napè sè mon misalla moljâ mongghu orèng, orèng andi' napè? Kang nasub terro èmoljâ'aghina lut kanna. Lo ya magaya kang nasub nèko bhâjângnga lo wan magawat la. Rèng terro ya ra mellut. Bit-abit ellu ta' matè, dâmma. Ayo. Sabâko nèko langgeng nèko Allah Ta'ala tok, dâ' lho. Saonèng nèko Allah Ta'ala tok, mon manossa nèko kennèng tipu. Nyamana munafik namanya. Dhâddhi munafik ka'dinto, apa yang tampak tidak sama dengan isinya hati, itu namanya munafik. Padâna bhârâng napè? Padâna bhârâng rap-rap. Tampan bhâghus cendhèlo nèko ghi. È dâlem kan rap-rap. Nèko sifat orang munafik. Luwarra bhâghus, bucco'. Buwâng nèko, nèko termasuk dhâddhi hambata imanna bulâ bi' panjhennengngan ka'dinto ta' buto. Nèko ngajhi nèko. Ayo padâ beccè', pabuto ongghuwân atèna ka'dinto, polana atè ka'dinto sè langgeng. Sè langgeng atè nèko, èssèna atè ka'dinto. Nomor 5. Nadhartu, bulâ nèngalè, Yai, hadzal khalqi, dâ' makhluk, fa wajadtu ba'dhum yath'unu fi ba'din. Mè' makhluk rèya amosowan sapadâ manossana, salèng caci maki, wa yal'anu ba'dhuhum ba'dhan. Mè' salèng caci maki polana odi' sè èsarè kakorangan, dimma bâdâ orèng tadâ' kakorangan. Mon ghânèko sè abâlâ orèng, mon ghânèko sè akanca orèng sè tadâ' kasala'anna, ghânèko ta' kèra nemmo kanca. Polana kabbhi orèng andi' kakorangan. Sèra sè ta' andi' kakorangan? Yâ, ta' bisa nyamana makhluk. Can ko' bhendher, can sowa ta' bhendher. Aromasa bhendher kan, polana ghânèko senneng. Coba mon la ta' senneng, ko' ta' ètotta' dâ' orèng. Abâ mon teppa' akrab. Dâ' bârâ', dâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ' tèmor. Kasala'anna ta' èbâca. Èkalala mosowan. Ètotta' orèng dânto, Yai, ètèngalè bi' bulâ, salèng cat-cacatan, dânto. Salèng melaknat. Fa'alimtu, bulâ onèng, kèr-pèkkèr bi' bulâ, Yai, anna asla dzalika kulli al-hasad, jiyâ nyamana hasud, ta' senneng orèng laèn, ghellâ' mon orèng laèn senneng. Sombher orang bermusuhan itu ta' senneng mon bâdâ orèng senneng. Dhâddhi senneng nè karebbhâ kadhibi'na dânto. Dhâddhi mon bâdâ orèng laèn senneng abâ'na kè atè. Lah nèko tombuna. Tombuna orang ka'dinto, hidupnya saling benci-membenci ka'dinto. Èngen-angen bi' bulâ, Yai, mè' sombher orèng ka'dinto bermusuhan saling cat-cacatan nèko lantaran hasud. Coba mon bâkto rukun, bâdâ kasala'an can ghellâ' ko'? Sobung. Sobung kasala'anna mon bâkto senneng. Mangkana jhâ' kapra, bulâ bi' sampèyan nèko ajhâling kasala'an orèng, atèna ka'dinto mè' ta' bessèt kennengnga iman, mè' ta' bâji' dâ' orèng, rèng ta' noro' ngabây ka bâji' dâ' emma. Rèng abâ'na mon ola Bugis la tao ta' nyaman mon ècalè bellis. Nabi Nuh nèko, Nabi Nuh bâdâ patè'. Mon ta' kalèro, anjing, anjing nèko judem. "His, his, his," ca' Nabi Nuh. Pangèran nèko bendhu. "Hè Nuh, bâ'na bâji' dâ' engko' sè ngabây apa dâ' sang makhluk?" Nabi Nuh nèko artèna asambhât, "Ya Allah, ya Allah," mangkana koca' Nabi Nuh kèng sala nèko. Ta' noro' ngabây. Memang Allah itu kuasa. Artèna kobâsa ngabây orèng bhâghus bisa. Ngabây orèng cerewet bisa. Ngabây orèng tawadu bisa. Bisa Allah Ta'ala ka'dinto. Dhâddhi la congngo' dânto la, wala arapa la dânto la padâ mènangka anu sinetron kowa. Iyâ la, kalebet kadâ iyâ, la ta' kèng beccè' jiyâ la. Dânto la. Jâgâ bâjâ Pangèran. Mon ghânèko bâji' dâ' orèng, kowa tanpa alasan, dhâng-kadhâng nolar dâ' ghânèko ta' sajjhâ. La tonton dânto la jhâ' ro'-noro'. Mon orèng atokaran nèko padâ salana. Padâ. Sè bhâghus dâ' koma, hidup saling memaafkan, saling nyapora, karena tidak ada hidup itu sampurna. Memang diciptakan semacam nèko, ca'èpon Allah, "Ba'duhum li ba'din adu." Memang diciptakan manossa ka'dinto satu sama dengan lain memang bermusuhan. Qabil bi Habil kowa. Dhâddhi bulâ dâ' ghumma, Ghustè, Yai. Fanadhartu, maka bulâ nèngalè dhâbuna Ghustè Allah. Ca'èpon Allah, "Nahnu qasamna ma'isyatahum fil hayatid dunya." Ca'èpon Allah, "Engko' sè mandum kahidupan orèng, rejekkèna orèng, ekonomina orèng, engko' sè mandum." Ta' kalèro Allah matandhi' sampèyan otabâ masoghi sèra, bânnè kalèro Pangèran, memang ghâbây dhânto lo. Dhâddhi mon bâdâ orèng ekonomina jhâ' mapan, ta' osa ghâliyâ', lesso. Nèko ca'èpon Hatim, dhâbuna Allah sè ngennangan bi' sèngko', "Nahnu qasamna," engko' Pangèran, "qasamna," abâgi, "ma'isyatahum," kahidupan rejekkèna engko' abâgi, "fil hayatid dunya," ing dâlem odi' bâdâ dhunnya. Karna bulâ ngartè dâ' ayat nèko, "Fataraktu," moko ninggal sapa ingsun, "al-hasada," ing hasud, bâji' dâ' orèng bi' bulâ èbuwâng, bân amoso mahlok nèko bulâ buwâng. Èbuwâng kèna orèng kanto lemon hujatana bi'-dhibi', bulâ mè' sakè' atè mè' adâ' lakona. Dhânto. Karè sanapa nèko? Ya, karè duwâ' ghi. Terros, terros ghi. Terros. Nomer ennem. Bânnè kalèro bulâ bâdânto, ta' èpasoghi, bânnè Pangèran la kan ghâbây dhânto. Mon adâ' sè dhânto senneng mèsra, Lut nèko la, Lut nèko èberri'i labun. Ngabbhiyâghi calana, Lut. Umpamana ngabbhiyâghi calana. Terros calana nèko bâgiân burina ta' ghellem, sèra sè ghellem. Dhâddhi ghânèka bi' Pangèran sabâ' posisi nabbhi la tarèma. Ta' osa agrundel mon labun ghellâ' sabâ' burina ta' ghellem, sè dhârem bulung burina orèng nèko. Nomer ennem, bulâ katèngal mahlok nèko, Yai, mè' saling dolim-mendolimi, saling memusuhi. Maka bulâ èling nèngalè dhâbuna Allah, "Inna syaitana lakum adu," sangghuna sètan jiyâ mosona bânnè bhâlâ tangghâna, bânnè satarètanan. Ca'èpon Allah, moso jiyâ sètan. Moso jiyâ sètan. "Fattakhidhuhu aduwwa," maka angghepla sètan jiyâ moso, maka bulâ ngamoso dâ' sètan, bulâ senneng dâ' sèra, apa sè bâji' dâ' bulâ ghulâ senneng, sè senneng dâ' bulâ ghi' senneng. Ca'èpon Hatim Al-Asom. Pokok dâ' sèra bi' bulâ senneng dâ' mahlok Pangèran jiyâ. Kèna napa? Kèna dhânto nèko. Sètan sè kodhu moso, bânnè tatangghâna bânnè, bânnè tarètanna bânnè. La jhubâ' rè tèngkana, iyâ tèngkana tok sè kabâji' orèng ajhâ'. Mon la jhubâ' la tèyang ghâbây tarètan. Anu, Pak Jokowi ghâbây tarètan. Iyâ la pancet tarètan jiyâ, la tatangghâ jiyâ, la tarèma bâdâna dhânto la. La kadhung odi' dâ' ghumma. La kadhung odi' nèko kapaksan, Bu, Pak. Bânnè karebbhâ bulâ bi' sampèyan, karebbhâ Ghustè. Ayo la tarèma ibâdâ paongghuwân dâ' Ghustè Allah. Mè' ollè pangapora bân ridhona Allah. Nomer pètto', bulâ ngatèngal mahlok, mè' mahlok ka'dinto terro bânnya' dhunnyana kabbhi. Èngghi, ta? Wa yudhilluna anfusahum bisababi, ngasorraghi abâ' terro ollèya dhunnya. Ngasorraghi abâ' terro ollèya dhunnya bânnè, ngasorraghi abâ' terro èlmo bânnè. Mon orèng la nèko emmap kowa, ngalamara èkowa. Dhâng-kadhâng ètola' tèjâ bi' sabda malè ta' èrèken-rèken, lengnga bhâi polè. Onto' napa nè? Onto' nèko memang, onto' dhunnya. La bulâ ngen-angen dhâbuna Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ca'èpon Allah, sobung dâri hayawan yang melata, kecuali rezekinya ditanggung Allah. Pokon Allah sanggup maodi', sanggup berri' rejekkè. Kèng apa ca'èpon Allah? Bânnè napa ca'èpon ghânèko? Mon Allah napa ca'èpon ghânèko, rosak alam nèko. Polana kabbhi padâ terro sogiyâ. Soghi kabbhi, sella embong. Romana bâdâ co-buco terro montor tello'an. Apa ètoroten bi' Pangèran? Pokoknya setiap hayawan, binatang apapun yang dihidupkan oleh Allah, rezekinya ditanggung oleh Allah, tapi menurut Allah, bânnè menurut bulâ bi' sampèyan. Oh, bâdâ sè ètakèr bânnya', bâdâ sè ètakèr dhiddhi'. Ca'èpon ghi' bhuru, mon Allah napa ca'èpon bulâ bi' sampèyan, rosak alam nèko. Rosak ongghu. Terro montor lèma', sèttongnga terro lèma' kèya, yo bâ' gumma yo. Èngghi la dhika la, yo. Napè bâdâna nèko sokkorèn ngadhep ridho. Amal bulâ bi' sampèyan sanajjhân korang, sanajjhân ta' entos mè' èsapora bân èridhoè sareng Ghustè. Ca'èpon ghi' bhuru bulâ la bi' sampèyan la kadhung odi' pon. Ayo la jhâlânin panarèman dâ' pandhumma Ghustè Pangèran. Dhâddhi onèng bulâ ca'èpon Hatim ini min jumlatil marzuqin. Bulâ termasuk orèng sè ètangghung rejekkèna sareng Ghustè Allah. Nomer 8 terakhir. Bulâ nèngalè makhluk, fara'aitum yatawakkal ba'dhum ala ba'din. Sabâgiyân èngghi ka'dinto bulâ nèngalè ngandellaghi sèttongnga. Bâdâ sè ngandellaghi kalakowanna, bâdâ sè ngandellaghi raddhinna, bâdâ sè ngandellaghi sèhatta, bâdâ sè ngandellaghi polana adhâghâng. Mon Pangèran ompamana rejekkèna misalla sabâ sè bherri' rejekkè. Orèng santri sabâ ta' ngakan. Bânnè èngonèn sèra-sèra, èngonèn Ghustè Allah Ta'ala kabbhi. Jhâ' ngandellaghi dhâghângnga, jhâ'. Dhâng-kadhâng orèng adhâghâng nèko bânnè tamba soghi, bânnya', bânnè bâli bân apa, tamba bânnya' otangnga. Ngandellaghi Pangèran. Can Hatim Al-Asam kabbhi bâdâ sè ngandellaghi dhâghângnga, kabbhi ngandellaghi kalakowanna. Bulâ enten, Yai. Dhâbuna Allah sè ngen-angen, "Wa may yatawakkal 'alallah," sèrana orèng pasra dâ' Allah, parcajâ dâ' Allah. Padâ bi' ghânèka kowa, èko'-tako'è bilân ghi' kènè' kowa, èko'-tako'è èpeddhok buru dâ' ka napa? Karèbâna embu'. Karna ghânèka mesthè sang embu' rèya ngayomèn sèngko'. Èpeddhok bi' orèng, kan buru dâ' ngayona. Karna yakin jhâ' embu'na ghânèka, nèko bilân ghânèka ghi' kènè' pastè ngayomèn engko'. Dâ' ento la, nèko nyamana tawakal. Pangèran ngabâi engko', ta' kèra engko' dilantarkan bi' Pangèran. Engko' rè odi' apa can Pangèran. Iyâ kodhu lakonè napa sè èparènta sareng Ghustè Allah. La ngen-angen, "Faraja'tu," mengko mangka bulâ abâliyâ dâ' dhâbuna Allah ghi' bhuru, "Wa may yatawakkal 'alallah," sèrana orèng pasra dâ' Allah. Buktèna ghânèka omor sanapa sè? Èberri' ngakan ten bi' Pangèran. Èberri'. Ghi' terro napa polè sè? Taon polè ghi' dâteng kèya, dâteng lho. Soghi enten nèko ta' mesthè la dhigghâl, mon matèna masthè, mon malarat nèko masthè la nèko malarat nèko romatèn. La kadhung malarat è roma tadâ' buya magaya dâ' ento. Ta' madhâng ongghu ghânèko, karna orèng terro nyamana kodhu, karna èberri' nèko. Lamon ghânèko ta' èberri' nèko bi' Pangèran la neng-enneng dâ' ento bâdâ tatangghâ sè merri' kowa. Ghânèko mon nakal, adhu nakal jâ' kowa. Kan ghânèka èsoro malarat, polana orèng ka'dinto èberri' tanang, berri' soko, mè' panjhennengngan asokkor dâ' Ghustè Allah. Dâremma ca'èpon ghuruna, "Waffaqakallah ya Hatim," kakè ollè taufik dâri Allah, Hatim. Bâ'na jâ sanajjhân ollè bâlung masalah, sè ngajhi 33 taon, ongghu-ongghu ngompollaghi saghâlâna èlmo. Mon bulâ bi' panjhennengngan sè ngajhi nèko lebbi lân ollè napè? La andi' senneng dâ' Pangèran. La ajâ' ta' senneng, andi' ta' senneng ngrasarèn orèng. Ngota ghânèka mon ngrasarèn orèng. Berarti ghi' pancet èbrâ, lè' èjhâmoèn ghi' pancet. Moghâ-moghâ sanajjhân dâ' nèko lè' dhigghâl nèko bâdâna torè adhimpong dâ' Ghustè. Mènta dâ' Allah, panjhennengngan mon malem, ghuwâ malem hajâ' jâgâ. Ta' tahajjud ompamana, toju' napè ghâllu. Mon sengkas awudu kan. Sè kodhu awudu nèko orèng sè dâ' ghu masih abhâjângnga. Mon ta' abhâjâng, ghi' ta' osa awudu. Apa èlèng dâ' Pangèran, mènta dâ' Pangèran kodhu andi' wudu? Ayo. Anapa ghânèka mènta-mènta mè' akemmètho langsung tèdung, ayo. Nèko can ghellâ' norotèn nyaman. Dhântè lo. Ju-toju' dhânto. Èlèng dâ' ana'na sè bâdâ è kobhurân, ta' sè bâdâ è ghumma, ya Allah. Paghâmpangaghi, Ghustè, ana' poto toron, Ghustè. Padhâddhiyâghi ana' soleh, Ghustè. Dhânto. Sèra sè ngalarang? Lah, dhânto nèko nyamana, Pak, Bu, ta' ollè hidayah dâri Ghustè Allah. Dhâddhi, ompama bâdâ ca'-oca' ghuwâ, bâdâ ca'-oca' embi' otabâ bânnè embi', napè tèkos matè kalaparan bâdâ è lombhung padi. Ayo, arapa jiyâ? Ajâm matè kalaparan bâdâ è lombhung padi. Ngartè? Ghâbây napa enten ghânèka? Hah? Ajâm nèko matè kalaparan bâdâ è lombhungnga padi. Padi nèko kennengnganna apa? Lha, mè' lapar. Lah, èngghi, ajâm ya matè kalaparan. Bâdâ dimma sè? Bâdâ è lombhungnga padi. Padina lombhungnga kennengnganna mè' lapar, dhânto lo. Ngartè? Lah, bâkto nèko sobung ngalarang ghânèko alako bhâghus. Sèra sè ngalarang? Lah, mè' ta' alako bhâghus, ayo, mè' ta' maca shalawat. Nèko padâna bhâreng can ghi' buru, tikus mati kelaparan di lumbung padi. Moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.